Vaze, erê Soner, vaze, ha. O layik qey hîn qereno? Kamci? Awo ke vano qayit. Qayit? He. Ma se vazo, vano endî qesey bikerê, bername ya kerê ha. Nê, nê, va êno ya. Va zaf êno, vano vengê mi belkî nêno îna. He. Coka qereno. Coka hên vano. De haydi, haydi bername ya kerîme, bao. Ha, onca kenger gureto xo dest. Ya name ma vace hala, belkî nêzanê. Çi ecelî kenê? Zanenê? Hama no kengerê kotî yo? Kengerê kotî yo, ma çi zon. Kengerê gilê kowu no. Ma. Kengerê Merdîn yo. Ma kot derîme? Ma Merdîn derîme, sika Merdîn derîme. Kengerê Mardîn yo. Mi nizantin îta kenger esto ha. Allah. Nêro her ca de esto, her ca de esto nika. Hadi, hadi. Amayme kengerê Mardîn weme. Amayme nafa kî raştî kî kengerê Mardîn weme, hona ke ma bername ya nêkerd, raştî kî ma tom kerd. He. Toma xo wes vîye, roza newîye de weşîye wazeme sima rê, ewro sika Mardîn derîme. Roja şima xêr bo, demê şima xêr bo, ma kî seba şima rê kengeranê Mardîn weme ewro de berd. Zerya nîyajnîya mi kî to de bîye? Nê, ma yê bîn tew nêdî bi. Qesma jüvîn nêdî? Nê, ma qey ma bîn nêdî. Çîyê hene beno? A, wele bi. He, ma pîyê sima wast. Tew ma yê bîn nas nêkerdê. Nas nêkerdê. Ez Mardînlî bîya ya Urfalî bî? Ma na kot ra bî? Ena Urfa ra bî. Na Urfa ra bî. E. Verê welatê ma bi lûlî vazday. Lûlî? Quwal, quwal. Ha, e bi bilûrê yanî. Ha, bilûr. He, tamam. Ha. Ma vanê lûlî bi zazakî. Lûlî. Bi kurmancî vanê bilûr. Bilûr. Ha. Ma jî van bilûrê. Yanî, nê, ma vanê lûlî. Bi zazakîya ma heqîqî ya. A şima xo rê şima uca çê pêro viraşta. Zazakîya şima heqîqî ya, ê ma çik a? Ha, şima xo rê dar maran ra viraşta. Yanî. Toraq nêkena? Toraq jî biraz zeno. Ma se bikerîme ya, va ke meyman zaf ê, va ke gerek meyvan, meyvan veşan. Ana, tirîye mevesero, tirîya, tirîya, tirîya. Çênêw, çênêw, çêna şarî, çimê sîyayê, burê barî. Amojê. Ha. Ti va ke nan veşeno zerrê de. Ha. Ti non poto? E, e. He? E, e. Nonê tendurî, nonê sacî yo? E, nanê sazî yo. Nonê sacî yo? E, e. Çiqa pot? Hema newe dest pê kerdo. Dest pê, yanî newe dest pê kerdo. Ona tam nêpoto yanî. Nê. Peki ti pojena, veyva to pojena? Ez pojena. Ha, ti pojena. Hı. Peki ti kam a? Namê to çiç o? Medîna. Amoja Medîna. Wendiş to çin o? Nê, nê, wendişê mi çin o. Qey nêşiya mekteb? Nê, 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 mekteb. Ganê to weş be, tawa nêbeno. Ama raya xo vecena, nîyo? E, e. Pere nas kena? Erê, erê, xo, erê, wa. Qatê wendiş çin o ama pere nas kena yanî? E, e. Peki, amoja Medîna, emr se derbaz bî? Ey, ma emr bi têv nêweşey derbaz beno. Nêweş a, nêweş. Nêweş a? E, e. Geçmiş be, şîfa û xêr bido, Allah şîfa û xêr bido. Homay to ra razî bo, Homay. Çi nêweşîya to esta? Nêweşeya mi gemik eremesi, astê mi helîyenê. Kemik erimesi? E, e. E, astê to helînê. E, e. Heq şîfa û xêr bido. Peki, Homay to ra. Ti nişîya doktor? Ez xeylî geyrena, xeylî geyrena. E, nêvanê çi? Ez heme caya geyna, xeylî vîyerto, vîyerto min o. Yanî vanê emelîyat ha. Emelîyat, gerek emelîyat bo. E, ma ti kî şo emelîyat be? He? E, ma ez nêftana emelîyat bî. Qey? E, nêftana. Tersena emelîyat ra? E, ez verê di rê emelîyat bîya, ez tersena. Tersena, coka. E, e. Tawa nêbeno ama emelîyat çîyo de rind o yanî. Ez gurçik ra emelîyat bîya. Şîfayê xo vînena ma vajîme yanî. E, e. Bena weş. E, e. Peki, amoja Medîna, çand tenê domanî ardî? Qeçî estê? Gedê, gedê, he, kaç, çand tenê? Gedê ma hîrê lajek û keynekêke, çar gedey dê ma. Çar tenê? E. Keynê çand tenê? Yew, yew, yew. Yew keyne wa, hîrê lajekê. E, e. Kot rê nika, lê to der ê? A, yew nîko. He, jû ha uca. E. Qaytê ma keno, nîyo? E. O lajê to yo, nîyo? E, e. Allah to rê virdo, keder ci mede. Homay to ra razî bo. Peki, ez wazen pers bikerî, eslê şima kot ra amo tîya? Eslê ma eynî no erd ra virazîya û rana ma no erd ay. He, şima rewna. Ma Qereçdax ra virazîyê. Tîya der ê, nîyo? He. Yanî başka ca ra nîyamê tîya? Na, na. Enîya ma Qereçdax û în rey ha. Na mintiqa ra hes kena yanî, emrê to îta derbaz bîyo? E, e. He? Erê, erê. Wazena şorê cayo de honik, cayo de serdin? Ey ma kanca erd û awê ma û ma şêrîn o. Peki, ez kî zaf zaf teşekkürê to kena. Çênê, çênê, çêna şarî. milet ha uza de gumre o, ala bêrê şêrîme lewe, yîne de qesey ke. Na ha qenz kî tika estê, werdegîye, qenzîye, çi çin o ke? Navê te çi ye? Tu nizan navê xo jî? Boze, Boze. Boze? Ha. Boza namê to? Ha, Boze. Çima ser, sarî ser. Xanima tu ya? A, xanima min a. Allah sima cêra nêkero. Homa to ra razî bo. Ma namê to çik o? Namê Mahmud o. Mahmud? Ha. Mahmudo qurban, niye doğdun, a kilame zana? Ha. Ha. Yanî, vaze ne, banê ma bonê tê, ê banê herrê. Ma merey kenê ma bûrê, mişk û marî kenê ma bûrê. Ey, mişk û merey estê. Ha. Ê, ma dedê te çin a? Nê, çin yo, mal çin yo. Mal çin yo, îxtîyar bîya kar ma ra nîno hêdî. Ma gedey kotî yê? O gedey ma vişîya, gedey ma nêhewînenê. Gedey sima ra vişîya şîya. Zewejîya, gedey xo girewtî şîyê. Ya, ya, gosê xo guret şî. Ma wirî tenya bindê banî mendê. Ma çira hên kerd? Zanê, xo rê ma hetê ma nêvinetî, veyva ma. Hetê sima de nêvinetî. Veyva ma şima wey nêkenê. Xêrsijî yê ya. Ma çira xêrsijî hên kenê sima? Ay, karê kenê de, gedey peyê xo dîw. Peyan jî pîrekê xo dîw. O şî. Hên rindek rindek ta qaytê mi kena. Ha? Apê mi to rê rind o? Ap to rê rind o? Rind o. Apê mi to remna, an jî amrê Heqî to ard? Amrê Heqî ard, amrê Heqî ard. Amrê Heqî? Tu nêremna? Nê, nêremna ya. Rind kerdo apo. Zerrîya nîyajnîya mi kî to de bîye? Nê, ma yê bîn tew nêdî bi. Qe sima jûvîn nêdî? Nê, ma qe yê bîn nêdî. Ma apo çîyê hêne beno? A, wele bi. Te, ma pîyê sima wext. Tew ma yê bîn nas nêkerdê. Nas nêkerdê. Ez Mardînlî bîya ya Urfalî bî? Ma na kot ra bî? Ena Urfa ra bî. Na Urfa ra bî. Heq sima cêra nêkero. Allah emr û xêr sima do. Homa to ra razî bo. De ez son xatir wazen, mi rê çîyê vanê? Mesela to vacî çi, çi? Ez şi, son van, ez şirê. Ez to şirê, oxirê to xeyrî bo, Homa to Allah razî bo, lewnan. To dest ra apo. Allah razî bo, dayê. Razî bo. Ti destê xo bide mi. Rind qaytê nîyajnîya mi ke ha. Ey, waya jî qaytê, waya jî qaytê mi û goş min o. Guna dayê vilê to der a, guna to kî vilê dayê der a. A, tamam. Ha, de haydi bimanê weşîye, xatirê sima. Çênê, çênê, çêna şarî, çimê sîyayê, burî varî. Deza. Şima bi xêr amê. Xêr mîyan de me, to jî xêr ama programê ma vajîme. Eyvallah. Se kenî, rehet î? Baş o, wa şima sax bê. Homay kemanîya şima nêdo. Allah razî bo, Allah kemanîya şima zî medo. He, durumê şima, halê şima, vazîyetê şima? Wela duruma ma, ma heywancılığa uğraşmış benê û erdê ma çinî û duruma ma rind nîya û anê erdî têdir ma nêşenê biram. Ne erdê, erdê şima yê? Erdê memleketî yê tabii ki. Erdê memleketî. He, erdê ma yê. Şima remenê? Nê de, dewlet tapulî nîyo, dewlet tapu ma do, ma xo rê biram, her yek. Tapu çinî yo? Tapu çinî yo. Qandê tapu ra yanî şima niremenê? Tapu ra ma gere yew dibînî kenê mesela. Ez vana no kaldê min o, o bîn vano ê aptê min o. Xonî uca ra qeynaklamiş. Dewlet mesela biamê dest bersê ci bivatê ez o şima ser o tapukê kalkan, mesela usul seyîna. Gore de usul û qayde. He. Bi no qeyde her kes wertê xo dinya pare keno, nîyo? He. O jî nêbeno ti vana. Nêbeno. Peki ez çi wazen pers bikerî? Nika ma vajî mîyonê Mêrdîn ra no het ser ke amayme, ray ra zaf heywan. Raştê heywana amayme, heywan merdê, ma vajîme, nîya ray ra mendê yanî. Erê, ez wazen no hal ser tay qesî bikerî. Ano heywan, welatê ma heywancılık xeylî yo. Û mal pere nêkeno. Û imser heywan jî par quralix bî, heywan nêza. New aşmî ma wey kerdî. New aşmî. New aşmî ma heywan wey kerd. Ino heywan emser şere xeylî bi narê. Heywan nêweşê kewde. Nêweşê kewde. Qurmok ma ca vanê. Ti dewlet ra çi wazena? Ma dewlet ra wazenê. Se vanê? Gerçek ayê ray ma to ra asenê. Xeylî baximsiz yê. Emser ser û nîmik di ser yo. Ma kama ereba gêrenê ma erzenê şopa to dî. Bin minî pa nêmanenê, şikyenê. Hîrê ser, di hîrê ser nêşena yanî ereba. İkincisi, welatê ma, ma wazenê erdanê ma dewlet ma do. Ma rê tapuk o. Xezîne malî yo. Tamam. Başka? Başka çi wazenê? O wela ma wazenê barış virazîyo. O wekhevî bo. Însan tê Tirk û Kurd û ma tê yew bi. Înşallah, înşallah, xeyrî ser. Û ma wazenê qurucîyan jî ca bifînê. Înşallah. Ha, wellahî. Êdî îcab nêkeno zaten. Peki, ma namê to kî bidîme naskerdene. Ahmet. Keko Ahmet, ez zaf zaf teşekkür kena seba. Ez teşekkür kena. Allah kar gurê to raşt bero. Înşallah nê dilegê to, ma vajîme nê recayê to ênê ca. Ênê hurindê. Ez selaman başkan de şima jî kena. Şima ser. Û ez selaman memleketê şima jî kena. Eyvallah. Namê şi bi? De xatir bê to. Şima de mi ser. Ronişta lê bermaya dor va. Lê keyna, lê keyna, dert bola mi keyna. Lo hevalo, lo delalo, lo şirîn. Keyna ma van tu ser kanî, we tu pişî bu. Ala qaytê uzay ke. Kes ma de nîyadano, ne, nîyadano. Kiçi ma vîneno, nêvîneno? Nêzon ke baba, o kes esto uza eceb. Wela nêza kiçi esto çin o. Xebera to çin a? Wela xebera mi ci çin a. Ma to heq kena, xebera mi ki çin a. Wela mi jî nêdîya, mi jî nêdîya. Înşallah jû qaytê ma keno. Wela înşallah. Ma qesey bikerîme, bê, bê, bê tika. Înşallah jû qarşîyê ma de esto, milet ma de nîyadano. Wela qey înşallah kiçi wa çinê. Ala ma vajîme ma kam îme ha. Ez Çîdem a, ti? Ez Sînan a, Çîdem abla. Ha, Çîdem abla qeda. Çîdem abla qeda. Sînan, se kena Sînan? Allah razî bo, ser û çiman ser ra ame. Ser û çimê to wes bo. Şima jî baş î înşallah. Ma jî rind îme, weş î. Baş î, ma xeylî kêfweş benê, ena programê şima zaf baş ma rê yena. Û ma TRT 6 dinlemiş kenê wele. Û kêfê ma zaf ci yeno, û ma ziwanê ma zazatî yeno meydan, ma jî tirkî nêzanê, ma vanê wa welatê ma jî bimuso ziwandê xwu. Înşallah ê zaza, ê kurmanc, her kesî ziwandê xwu go hiyey bibo înşallah. Û eşîrê ma anja eşîrê Sefan o. O dormê 1000 keye esto. O ma temamî merdimê pê yê û bêrgî wêşê ma temamin ma pê ya yê. Ayrım qayrım hetê ma çin yo. To ma rê o çê de ma bibo ma xwu rê yardimî pê kenê, ma pê kêf weş benê. A, îşte îşê dinya vîyereno. Îşê dinya, amrê dinya, amrê Heq eve amrê Heqî nîya vîyereno, ane vîyereno. Hem, ane Sînan. A, û wele ma welatê do rezalet o yanî. Ekîn çin yo. Vêrim çin yo. Yanî heywancılıq o, îşte yewêko di heb dewarê xwu rê wey keno, yewêkî çar hebî pes wey keno, îşê dinya pey geçimê xwu saxlamîş keno. A wele eno yo. Aha, înşallah ma sata virêne qafika xo tika ra kerde derg, kamera qaytê kamera kerd, ma vake ke înşallah jû ma vîneno. Înşallah ma vîneno, vengê ma eşîno pê, sare û çimê sima weş ve, Allah timatim sima de vo, heval vo sima de. Allah razî vo. Çiman ser, çiman ser Çîdem abla. Ti vake ke ma îla îla vame ke ziwanê xo qesey bikerîme, ziwanê ma vîndî nêbo. Raştî kî ma kî çiqa ke destê vera ma ame, çiqa ke zonê ma cêrîye, seba zonê xo, seba sima, seba xo, ho rê nîya geyreme timatim. Sima kî şêr kenê, eve ma xeylî teşekur kenê, ma xeylî memnun jî benê înşallah. Qabê nê ziwandê xo nê zazakî û îca rê kanê ke bêrê ma rê, mêrman bêrê, ma û şima rê verekê sere birn. Ma yemegê mîyanê rojî ısmarlamış ke. Allay var kero, şen kero. Şima no zehmet ki dîyon bêrê yemegê de ma jî burî rê. Ma rê zehmet nîyo. Ma sono weşê ma, ma pê qayîl beme. Allay sima rê sitar bo. Ey, ma xeylî memnun bî, xeylî teşekur kenê Çîdem abla. Ta pa ekîb da xo na, pa hevalan na ser û çiman ser ra ama. Sima kî hurêndîya sima kî sare û çimunê ma ser de ra, ekîpê ma kî ha peyê kamera der ê, Mehmet uzar o, Sevaşî ma Alî uzar o, kam uzar o, Yunus uzar o, Alî Askerê ma uzar o, yî kî ma qaytê ma kenê têdîne kî vanê yî kî weş ve, yî kî war ve. Înşallah. Hem ma tê pêro. Tê pêro ser û çiman ser amê, çiman ser. Lew birayê xo ra nîne, ti birayê min a. Na het ra şêrî, ano het ra şêrî. Kamcî het ra şêrî Sînan? Ez nîya şêrî. E, ti nîya şêrî, ez nîya anya şêrî. Ti jî a henî so. De haydi bimanê weşê de, xatirê to. Mi di go me, lê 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 mi di go me, lê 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 malan bar kir, lê lê çay deniketir. Nêzana govenda. Sen nêzana ya? Wela nêzana. Qey emrê xo de qey kay nêkerdo? Qayde, to qayde. Qayde zê ma bowne, bowne qayde. Qayde welatê ma de bowne, qayde bowne. Mi di go me, lê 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 mi di go me. Qayde hîrê şona hîrê pê di yena. Ha, hîrê pê avê şino hîrê tepya yeno. Fina. Mi di go me, lê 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 mi di go me, lê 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 mala. Nêzana, wela nêzana. Mi kî va nîya qeydê to nîya tam. Qaydê ma. Qeydê govend o, înî yo? Nê, nê, qaydê ma degişik o. Degişik o. Senîn o? Ma govendê ma degişik o. Senîn o? Verê welatê ma bi lûlî vazday. Lûlî? Quwal, quwal. Ha, ebe bilûrê yanî. He, bilûr. He, tamam. Ma vanê lûlî bi zazakî. Lûlî. Bi kurmancî vanê bilûr. Bilûr. Ma jî van bilûrê. Erê, nê, ma vanê lûlî. Bi zazakîya ma heqîqî ya. A şima xo rê şima uca çê pêro viraşto. Zazakîya şima heqîqî ya, ê ma çik a? A şima xo rê dar maran ra viraşta. Yanî şima zazakî heqîqî. Wele ma zelik ra bile bilûrî viraştêne. Erê, welatê ma eslê Bîngol ra amo. Bîngol ra amê şima? Anê Sefan aşîretî. He. Kokê eslê Bîngol ra. Ma ez kot ra wa? Cebaxçur ra. Tu jî qay yan Dêrsim ra, Bîngol ra? Ez nê, ez nêzîyê Bîngol der a. Nêzîyê Bîngol. Ser û çiman Mûş ra wa. Ser û çiman de. Mûş û ser çimê to weş bê. Mûş û Bîngol kişta jumîn der. Ha, kişta jumîn. Ma zanî. Lew jumîn der. Mi Mûş dîya, mi Bîngol jî dîya, mi Qalowa jî dîya, mi Erzurum jî dîya, hema gerê ma, ma jindayî. Xêr bîya. Wellahî misafirê, dostê zî Hedran bî, ma şî het. He. Ma şî dawetlî, ma yanî. Şî davetî. Ha, yê camîyetê ma, ma şî het. Yanî sebê kar gurê ra nêşî eynî yo? Na, na, ma ne kar kerdo, ne uca şond. Gerîyayîş. Na, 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 yanî keyfî için. Peki ti çi dî? Honde gerîya, honde gera çi dî? Yanî welatê ma, ma vaj hêlê Bîngolî. Awa yê menşûr a, awa yê cemedine amnanî, yaz aylardan. He. Û loqinteyê de kîn ku Bîngol ra bota vanê loqinta Kanîya Sar. Kanîya Sar. Werdişê yay weş bi. Çima ser. Ha. Û miletê ucay baş bi. Yanî zê welatê ma misafirperwer nêbi. Yanî baş bi. Welat, misafirperwer nêbi? Welatê ma yê nija ano bölgê Diyarbekir heta Wêranşar, Sêreg. He. Xeylî misafirperwer o. Peki ma xalo xo nas bikerime. Xo bido naskerdene, kam o, namê xo vajo. Ez Mihemed a, Mihemedê Heysîno de Bekoy, aslen ena dewa ma kevn bî. Ena merkeza ma ya. Enewe hîga Qerecan, yanî Hedreş roşena. Binya panc eme giran, pênc giran ra ya. Çimî weş bî. Ma baxlî Dêrik Mêrdînê. Baxlî Dêrikê Mêrdînê. Mêrdînê, e. Çima ser. Peki xalo Mehmet, tîya ra ma vajîme mesajê to çiço bu welat rê, ê ma ser kenê, welatê ma rê, Dimilîyan rê. Welatê ma rê mesaja ma, mesaja welatê ma en önemli ina ya. Rayê ma baximsizî. Miletê ma mexdûr o, heywancilixey wey keno. Heywanê ma jî pere nêkeno. Allah şima de bo. Eno hîrê çer hew serrî yo quralix yena. Bi emrê Homay o quralix. Simer û cew vay o, heywan erjan o. Milet wija ra çokmiş bîyo. Çokmiş bîyo. Ya yew. İkinci. Wazena ke devlet dest berzo. Ha, ma wazenê devlet dest berzo nê hawîrê, nê hawîrê düzenêk virazo. Çima ser. Ya yew. A didin jî, wa miletê ma wa gura fesalan nêko. Wa anya bina düzen şoro çere aşmîyo, qan dökmüş nêbîya. Ez zî çimandê dayikan ra nîyamê. Wa no barış şoro sere. Înşallah. Ez qarşîdê çi örgütan jî nîya. Ez qarşîdê pîsey da. Ez qarşîdê huzursizey da. Wa huzura ma tê yew bo. Wa Tirkê ma, Erebê ma, Çerkezê ma, Kurdê ma wa tê yew bo. Wa ma binê bayraqê yaşamış. Wa ma tê güçlî, ma yek dewlet, ma yek yew. Çima ser. Ez zî zaf zaf teşekkür to kena. Ez teşekkür kena. Bimanê weşî de. To derdê min sekena, derdêm ko ra berzo. To derdê min sekena, derdêm ko ra berzo. Namê to çik o? Namê mi Seno yo. Wî! Seno? Erê. Yaşê to, serrê to? Çi zana, 50 û çi yo. Wey, serrunê xo kî nêzonena feqîra mi. Wele çê nêzana. Çira nêzona? Nêzana. Çira çîyê nêzona? Çê nêzana. Ti hata na waxt çitur ama, roj çitur derbaz bî, çitur çira to nêzona? Ha? Ez vaj çi dera vaj. Wendişê to esto çin o? Nê, wendişê ma çin yo, ma ama heywan dir şinê yenê, ma alışmış benê, çêna çin yo. Qe taba çin o? Çêna çin yo. Gedeyê estê? Gede esto. He. Ama gedunê xo zonena? E. Zewna kî çi nêzonena? Ha. Zewejîyayene kî zonena? E, zewejîya. Ha, yemek kî bese kena pozena? E. Ha. E. Nan kî pozena? E, nan pozena. Ha. Ma ti vake ke ez çîyê nêzan, her çî kî zana. Ez bere kena, ez şina yena, dangî kena. He. Le. Ez şina bere yena, ez şitî germ kena, ha. Şitî germ kena, se kena? Pê şit çi kena, se kena? Ez kena penîr. Kena penîr. Zew se kena? Erê. He. Wekî dinî çêna çinî yo. Nika ti eve sit. E. Teyna peynîr kena? E, penîr. Mast nêkena? Çawa ez mast jî amîn kena. Toraq nêkena? Toraq jî virazena. Biberme, ma biberme. Biberme, biberme. Penîr çitur virajîno? Penîr ma munenê, ma kenê giley. Le. Penîr munenê. E. Tirkî de se vanê o penîrî rê? Örgü penîr vanê. E. Ziwanê ma de kî se vanê? Penîrê? E, penîr. Penîrê munenê ha. E. Munenê, penîr nîya munenê. E, ma munenê. Porê xo kî munena? E. Ke, porê xo kî munuto. E. Aha. Porê xo kî, penîr kî jê naye munenê, nîyade xo ma delalî. Nîyade. Penîr kî jê naye munenê. E, ma henî munenê. Henî munenê sima. E. Ma çitur munenê sima? Germa germ an jî beno serdin? E, ma munenê, ma gireynenê û ma munenê. Girenenê, hen germa germ sima munenê. E, ma munenê. Hı. Zewc. Û ma sol kenê, ma kenê metera. Hı, sole kî kenê. E. Sola çinay sima ewk kenê, sanenê piro? Sola hurdî. Sola hurdî? E. Hı. E. Nêpoyeno? Nê. Weş nîya pak vindeno, zelal vindeno. E, pak o, delal o. De haydî sene, ez xatir wazen to ra. E. Destê xo bide mi. Xatir ve to. Oxirê xeyrî. Bêlê vam serê, bê serê ko, bêlê vam serê. Abla, ti xêr ama. Xeyrî mîyan bê. Se kenî, rehet ê? Baş ê. Tu kum a? Namê xo ma rê vaje siftê. Şemsî. Şemsî abla. Hı. Dew de zaman se vêreno ra? Wele çi anya vêreno. Se vêreno? Ha, ma heywanî wey kenê. Mersele, ma şinê kardê yabanî. Gedê mi yaban ay. Ez jî nija ya. Ti tîya wa, gedê to gurbete der ê, xerîbe der ê, nîyo? Xerîbe yay. Kot der ê? Hêldê Îzmîr a şixulîyenê. Îzmîr de şixulîyenê. Hı. Peki çand serrî şîyê? Çi çax şîyê? Wele no 4-5 serrî şî. 4-5 serrî. E. Peki amnan, zimistan nînê, nînê lê to? He. Ti qet nêdî? Ez nêşina nîna. Ê kî nînê? He. Se yanî? Bêrîya maya xo, merda xo nêkenê? Ey, nêkenê, bi telefona ma konuş. E, bi telefon qal kenê. Çi qal kenê telefon de? Mesela, ma day ti se kena, duruma to seyîn a? He. Ahinu ma, çî mî hunu. Peki to ra pers nêkenê, dayê perê to rê lazim o, lazim nîyo? Çawa mi rê pere? Îhtîyacê to esto, erê, çin o? Îhtîyaca mi gerek bikoşa wenê. E, ti vana îhtîyacê xo. Mesela çi îhtîyacê to bî, gedenê to, îhtîyacê to ard ca? E, arenê ca. He? Anê ca? Hı? To rê pere ruşnenê? He? Çiqa ruşnenê? Wela her ay 200 milyon, 100 milyon şawanê. E, Allah şerefê îna var kero ma vajime. Peki Şemsî abla, gedenanê xo rê tîya ra se vana, mesajê to esto, îna rê selam, kelam kena? E, bike ha. Kamera ha uca, oncena. Se vana, vaj. Ez selaman gedandê xo rê bikî. Nameyê îna vaje? Nameyê în? He. Sebrî, Gulsin, Hemdîya, Hakan. Çand tenê? Şîhar. Çand tenê? Hîrê lajî û di keyneyî. Di keyneyî, panc hebe yanî. Ha. Pêro İzmir der ê? E, tamam. Îna rê selaman xo vana. Nîyo? E. Ma kî zaf zaf to rê teşekkür keme. Ez to. Allah kar gurê şima raşt kero. Ez to şekir kena. Allah şima star kero. Homay to ra razî. Bimane weşîye de. Homay to ra razî bo. To ra dûrî kes çin o. Rozî yena, rozî sona, ez bê to se kerî. Soner, sifte to rê vajî, qewete ve bereketli ve birayê mi. Haq razî bo, Allah razî bo. Ma rê verojîye kena hazir. Ha ya, ma yo ro soguş viraşto. Soguş viraşto. Soguş viraşto. Ha, hînî yo. Ha. Ti ewro ma rê çi sare birna? Mi şima rê ewro mîyê sare birna. Mîyê sare birna? Heq şerefê to var kero. Heq razî bo. Ti çira kota zahmet birayê mi? Ma se bikerîme ya, vake meyvan zaf ê, vake gerek meyvan veşan. Ana tirîye mevesero, tirîya, tirîya, tirîya. Tirîye, tirîye weş a, na tirîye mebo, tamê ci nêbeno ha. Raştî kî hên, raştî kî hên nîyo. Ha. Nika se vajîme, nîyadoxê ma yê delalî ma. Çîyo de bîn bimû. Aha, maşallah, ne. Qafike. Tamam, tamam, ti roportaj bike. Ez roportaj bikerî. Ya, ya, ya. Ti kî ma rê perojîye hazir ke birayê mi. Nîyadoxê ma yê delalî, ma ameyme dewîne Derik derîme, Pirinçlîye derîme, Soner yê ma rê yemek keno hazir. Ma rê mîye sare birne, Allah ci ra razî bo, Homay ci ra razî bo. Yemegê tikay esta. Birinc ra. Erê, birincê Qerejdaxî. Birinca Qerejdaxî. E, Qerejdaxî. Ma rê qesey bike. Namê xo vaze. E, Berfî Hatun. Berfî. E. Berfê. Ma rê qesey bike. Ewro ma rê sima çi kenê hazir? Ma goştê xo bigirey. Ma rizê goştî ca vej rizî dek de. Ez to ra vajî û ma û seltî û xoşab û hetan û mastî û zebzebe û ma û şima ro şima yo bûrê. Ma mîyê sare birna. A, ma mî sare birna. Goştê xo kerd hurdî. Goştê xo nîya pak, temiz şute. Şuto. Ma kerdo lên. Adirê xo kerd we. Aha. Tencikê xo na ser. Erê. Ha. Nika no peseno. Erê, û ma birinc key peseno? Birincî ma a dewsa yê ron û sern. Û ma bûrê. Ero hona nêpeso, nêbeno, Tilek, Tilek, Tilek. Mi rê timatim vatêne Tilek. Ha, ti leqemê xo nana mi ser nîyo? Na rê dima Allah kam namê to ra. Ya Tilek nêken nika. Çilek o ha. A, waqa Çilekey biko. Ha, Çilek o, Çilek. Hono nêpoşo. Ez goşto kal bile wen. Ti ve heq kena. Ha, mi werd, mi werd amo jî dîye. Ayb o. Ma ayb nîyo. Ayb nîyo? Nê, wa bûro. Wa bûro. Wa bûro. Çi ayb nîyo. Werdişî rê aybê çin yo. Ya, aybê werdişî qe çin yo. Çin yo. Hayn vaje ha. Şî weşê to? Şî, şî. Ha. Nika no çi waxt pojîno? Yanî saetêk, saetêk, saetêk. Saetê de beno hazir. Aha, dîko çiminê mi ha. Soner. Pufke, pufke. Erê pufke. Du keno de. Ha, du keno. Le. Gedey medey estê tika? E, gedey estê. Têde tika rê leyê to der ê? He. Leyê to der ê, keye der ê? Ha, nijayî tê. Nêzewejna? Nê, mi zewejnay. Zewejna? Erê, aha, veyva min a. Çand heb zewejna? Yew, yew. Yew zewejna. Mi di keyney da, gedey de xo lacekî zewejna. Keyney şî kotî? Şî keyandê şarî. Keyandê şarî? Erê. Kot nîsenê ro? E? Keyney kot nîsenê ro? Şî, şî dewan de bîna. Dewan de bîna de nîsenê ro. Erê. Ha, berdêlî. Berdêl? E. Zew senê yemek pozenê? Ha, ma nan virazenê, hîrê çer mîyan sere birnenê. Ez to ra vajî, ma yê lênan panc şeş hema nanê ser û ma îsanî kom kenê û nanê xo danê. Û ma wenê û şinê danê ra şinê. Urzenê ra. Ha. Yemegê xo nîya weş, pak wenê. Na çitur ew kenê sima? Nika no sima pote. Kerd hazir. Çitur nanê ro? Serê çina dir? Ma kenê sinîya ser. Sinîya pîle. Ha. Ya. Sinîya gird. Sinîya girde de. Ha. Ya, kewkerê kenê vila. Ha. Çi rind. Herra 10 heba ma kenê de. Sebî. Erî de tamam, qesê derg meke. Hadi ma nonê xo pojime, pojime burime ya. De ti poze ez son. Hadi, hadi. Tamam. Ma şêrîme Soner ma rê yemek keno hazir. De haydi. Qewete bo, bereketli bo. Dara Selviye, rindek azê to mi xenedîye. Bejna to rinda dara Selviye, rindek azê to mi xenedîye. De bê gula min, de bê rinda min, dermanî derdo kulo bîrna min. De bê, de bê gula min, de bê rinda min. Çîyê nêkenê sima? Sima mi sirasnenê? Bide destê xo bide. Namê to? Yasîn. Yasîn, çima ser. Beyvan. Beyvan. Berîvan. Erê. Berîvan. Melîha. Melîha. Aysel. Aysel. Sevgî. Sevgili. Esra. Esra. Cevdet. Cevdet. Ramazan. Hamdullah. Ha? Hamdullah. Hamdullah. Murat. Ti jî ma rê kilame vana? Jûyêk ti vaze. Bir taş attım havaya, düştüm mahpus kafaya. Bir taş attım havaya, çepik düştüm hapusxanaya. Vaze. 15 kızı kandırdım. Hele loy kibar yolum esmerim. Hele loy loy loy. Vaze ro. Kibar yarim esmerim. Loy. Qedî? He. Te, gonîya mi de to ra vo. No kî qedêne. Bas, kamcî? Hadi, hadi, pîya, pîya, pîya. Pîya, keynenê lajî va. İsyanım var aşka, ama ne çare, paramparça yürek nafile. İkimize yazık etmem bu defa ben, alışamam artık sensizliğe. Cigerim biletey. Wes û war ve, Homayî sima ra razî bo. Bimanê weşîye de, xatir ve sima. Eza, ma ti nas bikerîme, ti kum a, namê to çiç o? Namê mi Şakir o. Şakir o. Soy ismê mi Aba o. Aba. He. Şakir Aba. Evet. Pekî ma vajîme Şakir Aba, ma vajîme wextê xo, zamanê xo, na dew de derbas keno? Erê. Se derbas keno? Mesela ma vajîme, mîyonê to yo, mabênê to yo, înternet senên o? Wela înternet mi nêdîyo ki. Qet nêdîyo? Ya mi dîyo, ez nêzana. Kullanmış. Telefonê to zî çin o? Telefon esto. Telefon de înternet esto? Esto, esto, nêzana. Qe nêkuca? Ez fehm nêkena. Fehm nêkena? Nê. Peki deza Şakir, ma vajime Şakir bî nîyo? Erê. He. Îta, karê tîyay ma vajime senîn o? Karê tîyay derbas kenê? Kar çin o, heywancılığı. Kar çin o, heywancılığı? Ne, heywancılığı. Ti heywan weyî kena? E. To ki estê? E. Çiqa estê? Wilo gay estê. Gay estê. Da 20 heb est. Allah bereket kero. Peki pere keno, nêkeno? Pere nêkeno. Qey? Hîç. Hîç. Tew di serrî nêroşenê. Nêne rotenê? Nê. Ma ti se îdare kena? Wellahî kedekî yabana şuxulêne işte. A wexto bîştê yewmîyan. To ra ez vaj tevera pere yenî se kena? Ya tevera yewmîya, a yewmîya 15, 20 milyon. Kam to ra pere ano? Gedekî sawanê. Gede yanî nîyo? Erê. Çi rind. Ti vana yanî ez hewla, peynîya mi zixm a yanî. Ne, îdarê ma îşte pey îdarê xo kenê. Pişta mi nîna hard yanî. Erê. Ez qe megurîye kî onca mi rê pere yenê yanî. Erê, ma pey îdarê xo kenê îşte, çok şükür Allah. Şikir Allahî rê ke îdare kenê. Peki deza, nê kincê kolê to nîya pak ê, temîz ê, nîya sipî kenê. No çi hal o? Veyve esto? Edet nê o. He? Edetê to nîya nêno? Erê, edetî nîya. Her tim ti nîya Erê, erê. Bonê xo kena yanî, nîyo? Erê, erê. Gîma ma nîya. Allah şeref. Verê mi şelwar kerde pay, no nêkena. Ver şalwar kerde, peki pantorî nîyo? Erê. Yanî weşê to şono no qeyde. Ey, wele ma no oynuyor keno, vay. Allah şerefê to var kero. Ez zaf zaf teşekkür to kena. Bimane weşîye de. Allah razı olsun. Allah kar gurê şima raşt bero. Înşallah. Allah şima star, star kero. Sağ ol, teşekkür kena şima amê. Hadi, xatir bi to. Ha. Sonerê ma yemek kerdo hazir. Ha. Endî nafa se keme Soner? Heh. Rind pijîyo. Qedîya. Qedîya, qedîya. Goştê ma rind amo potene. Bu acı weş a. Uh, zaf germ, zaf germ. Na? Ha. Birincê ma kî tera. Ero Soner. No birinc kam pot? No birinc, ez vajî to nêpot. Birinc najnî pot. Najnî pot. Birinc ez besî nêkena. Gost ti pot ez vajî. He? Gost. Ya goşt mi pot zaten herkes dî yanî ha. No birinc o. Nîyo? Rêz o yanî. He. Birinc, birinc. He. Riz, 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 ma, çik o? Dimilî riz o ya. Ha, dimilî riz o. Yê Qerecedağ o. Yê Qerecedağ o. Ha. Se bikerîme, nika servîs bikerîme? Bikerîme. Ama çitur, çitur keme? Pers be hala. Pers kerîme. Ha. Sima naye nika çitur kenê vila? Ve sûr. Ya, çitur keme? Ha, çitur keme? Ma kenê nîja, ma kenê sinya ser. Ha? Sifte birinc keme ci. Erê, ma kenê de û goştî nanê tara û selte û çî û xoşa û ma tê û ber ma sifran ser ber ro. Day, ha. Ma bese keme. Ma ke, ma bikerîme nîyo? Ya bîya bekçîyê nê xanî. Can to varnayî zê çemokanî. Ala weda. Ana ke ê bîn ser rone, ane tirî. Canê canê, tew canê canê. Ha canê canê, tew canê canê. Ah, melhem ey derdanê. Hadi bismillah. Çiğdem Hanım. Vaze. Nika vatêne ki no mintiqa Mardînî ebe rindekîya xo êne zantene. Ez ama qe rindek nîyo no Mardîn. Pêro kemer kuç o. Ma se bikerîme kemer kuç o. Cayo ke ma vinet, cayo ke ma vinetîme kemer kuç o. Her ca kemer kuç o. Ay ta kemera, qatê na kemera Mardîn ya. Ama kemera Mardîn. Kemera sîya wa. Kemer de rind a yanî. Ama ê ke ma televîzyon de ma vîneme kemera xo sipî ya. Nêre ez vajî, ti ewro qe nêqefelîya. Bername qapan kerîme ha. E, daha qapan kerîme. Daha hadi qapan kerîme. Ewro kî destê vera ma honde ame, bimane weşîye de, bimane rindîye de. Mardîn ra şima qaso deşt û koya selam keme, hatan programa newê şima rind bawne xo, rind qaytê xo kerê. Xatir bi sima.